Hey, Osigie! Osagie lọga. Ọga! Wẹ ma miẹn emwi rhọkpa. Iyo, ya bẹghe na. Ovọn gbe biebi yọ ma o. Umi na. Sẹ vẹ yeye. True life story nọ. Wẹ ma miẹn emwi rhọkpa. Mudia nu gia gu ẹre guan. Friday, AKA Mike Undertaker. Bam. Ne ọ gberra vbirri. Wo ghe guan this money na. Ah, this money, oh, okay. Wo, wo. Small no, Ishama, Ishama yẹn na. Pete pini mẹ, pete. Small ghi wa die Friday, ọ wa die ẹghẹ odukun. Gba! Ijo. Ọta. Ẹbọ lo. Ẹbọ. Ọtuọ mu egbe. Iye. Undertaker. Ọ, ẹ ti fi werriẹ nẹ. Tuale baba. Chairman one. Wa ya yi ghẹ ẹbọ. Ẹ, Majati, Majati. Ẹ, mama. Hey, hey, hey. My customer. Osagie wo. Osagie, lare, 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 ọmọ ẹnu amú mi. Ai, mọ vbe mu. Ai, mọ vbe mu, eri ọkẹ ọma. Baba, ọmọ ẹ mọ sẹ. Ẹ jẹ ne Osagie ma rre ma ya ghe vbene a kia ẹ. A kia. Ẹ bọ wẹ lo nẹ. Ai, Osanobua, a rhie wa rọrọ na. Kamudia, I ọtuọ, emwa na wẹ ye ye. I nọ vbe ọta, I wẹ emwa ye. Ah, madam, okhian wa kẹ mwẹ. Okhian kọ wẹ na, nu wẹ na, nu nọ sẹ okhian vbe na ghe gilẹ. Gu mwẹ sẹ evba nene ne I ghẹ miẹn mwẹ, ne I ghẹ miẹn mwẹ, I ghẹ ye uwẹ ya kun egu mwẹ. Okhian ma ye kẹ mwẹ sẹ na, ne I ya mu ẹkpọ ba. Wẹ ya tu, wẹ guan. Ẹ wẹ ya tu wẹ ne, ọ wẹ na mi gu wẹ a. Ah, ẹ mu ẹkpọ ba, wi vbe mu ọsẹ ba. U ma nu mu ọsẹ ba, mu ẹkpọ nu bu mwẹ a de wọn, epa kia kpa. La khian nu ẹrọ biẹ mwẹ, madam, la khian. Bẹẹ ni wọn wọ odọ ni. Ẹ bu ye vbe gu mwẹ wọn. Wa vbe ọdafẹn a gu vbe owa, mọ a ya yọ egbe. Gha wọ vbe kita nọ biẹ ọkpa. Deghẹ u sẹ, wẹ a di mẹ a. Mẹkue, mẹkue, mẹkue. Mẹkue, mẹkue. Mẹkue. Oya, bring it. Ladies and gentlemen, ma ni gu ma eri ma gu rre ma. so wa ghi wan nọ, ma so wa wọ. Some of us are here enjoying, ma so enjoy. We don't know why we are here. But let me tell you why we are here. We are here to celebrate a get-together party with our own sister, our unbeatable sister, our amiable sister, our epitome of beauty, Ifuẹko Ogbeide. A i ke miẹn wẹ party na, ọ wa suẹn, ugie na suẹn a do nian. We would like to invite our own sister, Ifuẹko Ogbeide, ne ọ do ka open the floor na. Ma lele, ma i suẹn a rrie ni. Wa ya wẹ ẹse. A i ke miẹn wẹ I ladian do kie nene ugie ne uwa. Iyo ni last fẹ na khama uwa wẹ wa wẹ ẹse kakabọ, ne uwa na dee, ne I na vbe tie uwa. Wa wẹ ẹse. Wa gbobọ nẹ. Wa wẹ ne ogbe wa gbobọ nẹ. Yọkọ. Cheers. Thank you, darling. Wẹ ẹse. Yeah, cheers. Oine, what dey happen? It's okay. It's okay. Come on. Come on. Ọmọ gidi sọ̀rọ̀, tell me what I know. I've traveled all over the world to chill. I've never seen a girl like this before. You dey killing me slow, and the dance you dey do too sweet. Ghana girl tó bad o, sexy lady tó bad o. This kind dance you dey do azonto. Say which kind dance, yeah, you dey do for me azonto. Ha, see, see, yeah, which kind dance, yeah, you dey do? Say this kind dance you dey do like say you dey use juju. Say this kind dance you dey do like say you dey make me mad oh. Say this kind dance you dey do like say you dey make me crazy oh. Say baby, which kind dance you dey do azonto? Yeah. Say this kind dance you dey do fit make me crazy azonto. Say this kind dance you dey do dey make man crazy azonto. Say this kind dance you dey do too sweet for man azonto. Ah, say baby dance yo kẹjijo. Ah, kẹjijo baby dance yo kẹjijo. Ah. Samuel, wọ́n náà fẹ́ mi lóyà wúwé wà níbi àyè. Nínú màá gbọ́fẹ̀ gbogbo èrè. Oh, ẹ ti ma gha gbe ọse wẹ nọ. Iya. Samuel, trust wẹ. I ma trust Ifuẹko. Ifuẹko, ẹ o ghi nọ. Ẹ yọ pa khin. Ọyọ ni sẹ. Eh? You trust me. Ọ kẹ nu fi wẹ sotọ na. Eh? Mẹmẹ ne uwa ya gu ẹgbe ẹ. Ifuẹko, wa vbe na na. Vbene ọ gha vbe fan egbe ua. Ọ ghi ne wa ta ẹ. I kevbe Ifuẹko ni tọmọ uwa ye mwẹ. Vbe wẹ na si mẹ ba ẹ, a khin ọvbe mẹ i ye. Vbene ọ na ye. I kevbe ye vbe sọ na. Eke ne I kevbe Ifuẹko na fo, evba ni ọghomwẹ na suẹn. Gun ẹghẹ. Gun ẹghẹ. Avia, I kevbe iye mwẹ nọkpa nọ rre igue, ọ fi ẹghẹ tọ ye fi egbe. Samuel, come here, wẹ sorry. Yo, kẹjijo, ah, kẹjijo. Oya dance yo, kẹjijo, ah, kẹjijo. Baby dance yo, kẹjijo, ah, kẹjijo. Ah. Ẹhẹn, exactly. Ọna wa gualọ yẹn na hin. Ọna. 4000 na wa hi, rhunmwuda wẹ, ya mu nẹ vbe three five. Ah, iya. Wẹ 4000? Ọ ma gu mwẹ rhie two five nọ. A khọ do balance wẹ nọ kẹ. Eo, ah, ekhian gu mwẹ khian vberriọ. Wẹ mẹ tuẹ ki mẹ vberriọ. Becky, mẹ nọ. Ya be wẹ now. Thank you, baby. Hey! Honey, baby. Honey, baby. Honey, baby. Hey! Wa bu khian. Mẹ be khian wa ya la jẹ. Wa bu khian tuta. Mama, I don't waste your time, you know. Even though no, we do me this latest Peruvian hair, 36 inches. Na wa fix. Ọ ye nọ gbẹrẹ kebe mẹ, ọ ye nọ gu, ọ ye nọ bounce. Ọ wa rrọọ, rhunmwuda mẹ wa ye ẹki nẹ dia, ọ ye vbe uwẹ mẹ na wa dọe rre. Uwẹ mẹ na wa ye ẹki nẹ dia. Wẹse, wẹse, I wa gualọ. Tota. Wẹse, wẹse, wẹse. Tota. Ite mu kẹ ra mu. Tota. I rhie soft drink guan ne uwa wọn. Oh, Becky, wẹ mwẹ nian, 10 over 10, like first class. Ma you now those kind of local girls now. Ma mi ya. U fi werriẹ. Do me juice, orange juice. Ẹ ti manage ẹ. Ọ wa rrọọ, u mwẹ aviọ ni rre. It's over here. Babe, so, come to think of it, vbene ẹghẹ wa ye ha ẹre do na, a na wa ye miẹn emwa eso, iran miẹn igho ya de Brazilian hair. Ọni ọre te local girl. Iran ya mu weave 3 in 1 ni yan oyu ne ọ ghe ya kpe pot vbe owa. Nọ mwẹ like six colors. Can you imagine? Iran wẹ big girls, iran hin big girls. As in big girls. Wẹ ghi bata. Ma blame uwa, ghe ne iran ye avbe ẹwobi, e Becky ẹ i blame. Ne ọvbokhan vbo? Ukpẹgbe. Ma miẹn, ma miẹn, amẹ na kpobọ ita vbe sare. La giẹgiẹ, amẹ ọnọna ma re. Ya kpobọ ye otọ, wẹ gbe. Ah, as 3 minutes ọ kẹ ni wu. Kpobọ ye otọ. Yi kpobọ ye otọ. No mu ẹdẹ. Ọkpa vbe sare. Ọ khian kẹ ju ẹsẹ wẹ. Isalobua. Ah. Egẹ na ya mwẹ ọka, ọ ma na de tobọ mwẹ rhua ẹre. Ekhọe wegbe. Rhie evbare, rhie evbare. U ka gualọ uwẹn. Ọnọna na wa re na, a wa rriọ na ya dẹko yi. Ẹ i gbasa. Okpia sẹ. Hai! Mẹ i wa vbe na khin na nian. Wa rrie oya, wa rrie egbe vbe na, emwi owe rrọọ, emwi rhọkpa vbe rrọọ, ẹ i emwi ne ọ zẹ yọ. Osanobua ya gia miẹn ban nian wẹẹ, vbene usẹ wa sẹ mwẹ na nian, emiẹn da. I ra wa wu fua ban nian, ẹfe mwẹ na ya fe emwi ne I wa dẹlẹ ni ye obọ ru ye otọ na, a i property mwẹ nian, ọ wa khian ọghe emwa vbe ọmọ ẹrọ, amwẹ ẹrọ, igho ẹrọ, owa ẹrọ. Ẹ ghe, I wa gele wu ba property mwẹ khian ọghe emwa vbe. E property nu kha, Usagbe. Efo mi wẹ ni rre Usagbe. A e siliva wẹ nẹ, ne u dẹ vbe avbe ẹmwẹ ra mẹ ha ni Calabar. A ni ẹ property. Oni, oni. Wẹ rhie evbare. Evbare a khian, iwinna evbare ye. Wọn mwẹ igbo a, I rhie ọba gho mwẹ. Ha! Emwa ne khui uwa na ru vbenian na hẹ. Lu wẹ nẹ. Wa wa miẹn evbare nẹ, wa wa miẹn, wa wa mu ẹwaẹn fua. Rriọ, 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 rriọ. Rriọ, a i miẹn miẹn usẹ. Rriọ, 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 eva wẹ, ne u miẹn miẹn. Ne ọvbokhan vbo, odẹghẹ ọ ma sa mẹ na wọn rre nia. Do su wọn mwẹ ya wọn mwẹ fo, wọn mwẹ fo vbe ọkpan. I ma suẹn mwẹ nuẹn ban, u i wọn mwẹ khuẹ ra? Mẹ, wo ni sago va wẹ yi eva, Osagie ya ligie mwẹ wa nia, ya ligie mwẹ wa, ya si so, wa miẹn umu gbọgọ. Emwi a han wẹ ban wa wu. Na ligie mwẹ, ọ gha wẹ gu iye guan vbe. Idiot. La su wọn ẹdẹ dọrọ. La miẹn, wọn. Gọ wo wẹ, wa dia. Ọ ma wu yẹn fiẹn o ghẹ. Wẹ iye ban nian, wa ho eti mo ru. Wẹ gualọ a? Wa, ọna mẹ ni. Ẹ ya mẹ wẹ ne ọ su wọn vbe rre. Ọna mẹ ni. Ti mẹ gheghe wẹ ne ọ su wọn vbe rre. A rre evba wẹ gualọ a, ọ vbe ye vbe nọ. Wa ria. O, ena na ya gbe ohan mwẹ. Ẹ. Ẹ kẹkẹ wẹ, wẹ na, uwẹ dọ ni rre. Dede. Dede. Ka ovbi mwẹ, ọbokhian. Ka ovbi mwẹ. U ye rre vbe ẹghẹ na, Dede? Erha ma. Ọ ma vbene uwẹ ye. Ma ke ne u gha rre vbe ẹghẹ na. Mẹ ni gba ma te izobọ vbe ẹki. Ẹ na wẹ ne iran rrie owa. Ehẹn, ovbi mwẹ, ẹmwẹ mwẹ. Ne ọ wẹ a dee ma khian emwi rhọkpa. Igho rhọkpa gbe mwẹ, ma miẹn igho iran rhie evbare, a wa la owa vberriọ. Mẹ vbe mwẹ. U ma rhie evbare sin? I ma rhie evbare sin, ma si taba sin, ma miẹn igho ya dẹ. Iye mwẹ, Osanobua. Mẹ ne igbama a vbe rhie ẹba, I vbe a gu ighe mẹ ma miẹn igho ya dẹ miẹn owo yọ. Edede vbenian na wa vbe aro vbenian na nia, ọ ma da taba ẹrọ. Ọ vbe mwẹ lahọ, wẹ a vbe gu mwẹ dẹ ọkpa nẹ, I vbe miẹn igho ya rhie evbare. Akasan, ẹ o, dede mẹ rhie evbare nẹ vbe ẹki, I mwẹ ọmọ ọmwa mwẹ, ya wa zobọ vbe ẹki, I ya de evbare kevbe a rrie owa, vbe khin uwẹ na khuẹ. Deghẹ emwi ne iran gie o. Osanobua vbe na khuan agbọn. Igho ya ni khuan sin na khin dede. Ẹkpọkpa ọkpa na khin miẹn ọnọna. Iya nọ. Ya rhie evbare, u ma rhie evbare. Mẹ, emwi ne agbọn na gha fu ẹgbe, owẹ sẹ ovbi mwẹ. Ne I gu ẹ mu emwi la owa. Ẹ o, I gha la owa ban, I gha ye wẹ ne I tota kherhe, ovbi ẹghẹ ne ọ ma kpẹgbe gha la owa. Dede a rrie owa use erhunmwu, dede vbe le erhunmwu mu ẹghẹ rria, de erhunmwu a yi mẹ ma, mẹ a ma nẹ, erhunmwu a wa mwẹ ye obọ ne ọ ye ne mẹ, mẹ a kie account. U gha miẹn ne ọ vbe ru ọghuẹ nuẹn, u gu khuọnmwi, wẹ sẹ ovbi mwẹ ne ovbi mwẹ, u gha ma o. Babes, uwa miss nodẹ, uwa miss. Hey! Gẹ, iran lele ifẹkọ avbe ọse a rrie pool party ọkpa. U do ghe guys ma ni ke ẹvbo ebo rre. U do ghe vbe iran lu igho. Hey! U do ghi rhie emwi. Okay, wa danmwẹ u ma rre evba nodẹ. Ọ danmwẹ gbe, Itohan. Itohan. Nare, vbe wẹ chibia? Hey. Eba mu ẹse egbe wọ titi. Emwi na ka wọn, I ma vbe nian ya mu ẹre, a wọn na hanmwa. Wait, a na pump champagne. Yeah, a na pump. Where ti Dennis? Ọ danmwẹ nuẹn kpọlọgbe. Wẹ hama wẹ. Bẹghe avbe team ni rre ẹvbo ebo. Ni bu vbọ, ọkpan, ẹ ya kpe odọ. Centro. Ma na te Centro. Tohan, wẹ na vbe ọnọ ni a hama wẹ, wẹ ye ẹvbo ebo dẹ, a ma wẹ local airport ma emwa na kẹkan. Anyways, ne u do ghi rhie emwi, u do gha yọn, Hennessy, Moet, eya, iye. Eke ne uwu imẹ mwẹ ghẹ gba vbe emwi na ni. Imẹ ghẹ, avbe egbe emwi na ni, ẹ ghi flinky mẹ. Ma bẹghe. Na wo ima oniọn. Tohan, erriọ emwi wẹ wẹ egbe ye dẹ. Anyways, I wẹ do hama wẹ wẹ sister mwẹ ke Dubai rre, ọ viọ ukpọn rre na hin ẹkpo ibata, eya rrọọ wa mose, do a dẹ. Guan fo nia. Tohan, vbe wa ru wẹ na, eh? Unu na wa, unu na mẹ ghe ta gban wa siẹn yan wa, baba na, baba na. Wẹ a guan siẹn yan. Ẹn, guy, wa dọ ẹre. Ma lele blame wẹ. I na di emwa nọ, I na do tọ wẹ nọ. Nonsense. Kọmwa ye. Irẹn wẹ ifuẹko ọ gie wẹ rre. Odẹ ọkpa wa vbe ifuẹko khian la o. Moet. Hello? Hey. Oh yeah. Ai ma. Iro wa. U miẹn emwi ne I te mianmian. Okay. Imina ne imina na sọn, Osagie, I wa rre imina. Wẹ gha gbinna. Agẹliosa, ọ na wa file nọmba gu mwẹ, 11, 15, 29. Enọbe nọ, enọbe owa. Wa na zuọ ẹre, wa na zuọ ẹre. Bọ, de emwi ne ọ wẹ ne u ya ru? Enọbe uzọgbẹn. Ih, uzọgbẹn? Ẹhẹ. Agẹli tobọ wẹ wa bẹghe, ọ wa rhie. Ẹmwata nọ. Sokpan ne agẹli na vbe do si mẹ a na do a rhie nọmba nuẹn, ẹ tẹte ma. Mẹ ma ọni mẹ ya tu igho mwẹ ye ẹzẹ. Do fi uzọgbẹn nẹ ban vbe rre oghian mwẹ vbe ya de puọ. I ma i vbe fe, ẹni ma de ya dia. Uwẹ miẹn ne na tie mẹ. Mẹ ọre Lucky, Lucky Star, uhunmwu ne ọ ma rhie aka. Eo, baba, igho sa kua. Agẹle na wa fi lẹ gu mwẹ na wa ra 11, 15, 29. Osagie tulẹ, tulẹ. Irẹn sokpan, wẹ wẹ na do, wẹ wẹ na fiẹ ma, ma sọn ba van nian. Na na miẹn wẹ, rẹn tobọ wa rhie nuẹn na gẹle Osanobua. Ẹhẹn, I wa ye isi ẹfe mwẹ ya yọ dia. Ẹ ma vbe rriọ, ne igho miẹn na kpọlọ. Ke igho na mwẹ vbe ore, ke ne I wa khuan ye owa ke ne ukpo ne ọ khian dee. I wa sẹ ye take this screen, I si 3000 yọ. 3000. Ọ wẹ a si, ọ wẹ ye ẹtin ya ta. Ai! Ọna ro ne a lele ovbi ogue mobọ. Wẹ fe. Ọdafẹn iran mwẹ udu. A gha ọdafẹn ne ọ ban nia, igho ya ne ọ i wa mwẹ fẹfẹfẹ, ne ọ rre owa za o, ne ọ goli dara o, ne ọ rrọọ ẹkpo o, ọ wa si eya, ọ si ẹyọ, igho wa sakua. Wẹ a te 3000, I mu ẹyọ, esilifa ruẹ ni ne ọ si wan ne ọ rre ugha ruẹ ni, u ya khian ọẹn ne u do rhie ba 3000 na, ne u ya fiẹ, igho sakua nẹ. Ọfọ khian gbe erha vbe yua o. Ọfọ na, mẹ wa ghi gbọvo rrọọ wẹ vbe fan ni. I ghi gbọvo rrọọ. Ẹdẹ ni nọ wẹ ne Femi na rre. Ya khian sokpan emwi lẹ khian o. Ya khian fan, khian vbe form property ya fẹ, kene dẹlẹ yo, ya vbe emwi ya fẹ. A ghe a khian ne ya ba igho ne ọ ka rre otọ, ọ sẹ 5500. I wa yi moto si ẹyọ. I ba ro wa si ẹyọ. Sokpan emwi ne ọ lele khian ni, ọ ma na gbe, vbe wa da yi na. Ma wa khama Osanobua wẹ, Baba, ma vbe Lucky dee o, fi olakpa ye otọ, ma gba wu. Ma wa bu Osanobua, ma gbele kpua. Da hope ghi rrọọ, ẹfe ya fi fo. Ọ gha vbe gbe wo. Ọni vbọ. I mu ọwẹ, I mu ba vbọ mẹ. A vbe na, a vbe na wọ dia, Osanobua wẹ fe. Ọ wa gbe, ọ wa gbe, wa rrie otọ ẹvbo ima. Okay, okay, 4 o'clock. Wẹ worry, a gha rre evba, eh? Take care. Igu ihọn nia. Irẹn emwi ne u khare, irẹn emwi ne u khare. No problem, no problem. Take care. Mẹ. Wa wọn call me. I dey call you, eh? Ifuẹko, ọ si girlfriend rẹ. Ọ sẹ baby wẹ call wẹ ba wẹ bu iran rrie hotel. Muyi, ọ sẹ girlfriend wẹ program ye hotel Muyi. Wa ya ru, vbọ sunu vberriọ ni? Ẹ o, mudia nọ sa. Vbe a ya vbe hotel? Eh? Ẹ wa ghe te iran ya gbe ogi vbe hotel, or choir practice, ẹ ya ya vbe hotel. Wa na nọ otọ zuọ ẹre. Eh? Vbe okpia vbe okhuo ya gualọ vbe hotel? Ẹ o, te iran ya kpe obọ. Wa nọ ta vbe ọmọ na biẹ nọ yẹ. Ẹ o, mudia Osa. Osa, mẹ gu wẹ guan. Mẹ ti wẹ yẹ nọ na, mẹ sẹ ne uwẹ ban. Wa guan, wa guan, that's your problem, wa guan. Ah, uwẹ na guan. Ọ gẹ na. Mudia, gẹgẹgẹ, ọnise, ọnise. Wa yin na mu. Mẹ gu ye guan. Wa wẹ. Mudia, mudia, Osa, Osa na ni ma sẹ nọ vbe si eso na. Ọ ghi wa wẹ, emẹ ne uwa rre mwẹ. Emwi ne ọ khẹke na zẹ na wẹ, wa hia gua mwẹ rre vbọ, eh? Ni tama uwa. Itohan, ma vbe program egbe nẹ wẹ ma miẹn egbe vbe a zẹ kpẹ. Ọna wẹ 4 o'clock vbe hotel. Ọ khẹke ne uwa provide solution, vbene ya wẹ, na na miẹn wẹ, I ma rhie abọ nẹ, ma rhie abọ nẹ. Ẹ ne uwa do a talọ yi, emẹ ne uwa rre deep shit. Osamuyi. E deep shit rhọkpa rre evba ni, eh? Hey, wẹ ghi khu, wẹ ghi fish brain ẹran ni. So, enu wẹ a wa sẹ evba ni, u wa khama ẹn wẹ, erha wa gina tie wẹ vbe igue ban, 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 ban na, wẹ ne uwa dee wẹ, rẹn tua sẹ ye otọ ma na rherere, ukhun wẹ a kẹkẹ. U wa khama ẹn wẹ, erha wẹ iran wa gha tọ vbe village na, na, wẹ ghi khu, wẹ vbe iran ye vbe ẹmwẹ igho. Iran wa rẹn ni wẹ wa rrie mu otọ ne uwẹ, wẹ wa musa, wa bluff. So, e deep shit rhọkpa rre evba ni mẹ. No, sir, one. Get wẹ mi obọ. From me to you, award mẹ mu ne uwẹ PhD nọ ka sa ne mu. Number one. Wẹ ọkpa nọ khian. Alele mwẹ a dee, yo ni ye biẹ gbe uwa. That's the more you want. More you want. Wẹ, ọsẹ ne ogha khin, ọsẹ ne ogha. Ọ fa wa papa, wa bu mẹ rre. Chief. Wa rhie emwi, wa rhie emwi. Ọsẹ a. Uwẹ pump ẹre a. I ma pump ẹre, erriọ wa ye. Igho ma gbe. Hey, ọmọ sa. Chief, chief, chief. Ẹ o, ya wu nẹ wẹ ki osi kpalọ. Ah, I rhie emwi gbe. Chief, chief. Wa rhie emwi, wa rhie emwi, wa rhie emwi. Hey. Chief, chief. Chief. That's my chief, chief. Ẹ o. Camry. Camry. Ọni ọma ne student, chief. Ya dọnu ya, ya mu na ibiẹka ikpia ni rre school. I dọnu ẹ. Picanto. Ẹ ya dọnu ẹ. Ya kha ẹ. Picanto. That's right. Chief, chief. Hey, èmi o, èmi rọ. Chief, chief. Baby. Hey, in-laws ẹ yo unu dẹ mẹ. In-laws, ya dọnu ẹ. Wa tọ pé chief. Yeah, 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 wa rhie emwi. Bama! Chief. Wa viọ ayọn rre. Chief. Wẹ vbọ, wẹ rrie owa ghẹ na. Wẹ te a khia, a continue. Wẹ sẹ, sir. Wẹ sẹ. Hey! Chief, chief. Ọni ayọn nọ kọka. I rhie emwi rre agbọn na o. I dọlọ inu ẹse, chief. Ma bẹghe. Iran ghi mẹmẹ a? Lucky. Lucky. Ọ ghi mẹmẹ a? Lucky. Lucky. U mẹmẹ a? Okhuo ghi wa mu unu soso vbọ. Oh, Osagie, wa na do wọn mwẹ ehe. U vbe mwẹ vbe ba eban. Ah! U do ghe vbene I mu egbe, mu egbe vbe governor, biẹka ikhuo eva gu mwẹ rrọọ. Iran tie daddy, honey, lovey, iran mu unu susu mwẹ, ọ na do wọn mwẹ, azẹn wẹ khian. Wẹ, vbe imina, vbe baba na. Ọ wẹ imina. A ma gban nọ, fever nọ khua, ọ wọrẹ wẹ na. So, ma fi ege mi ye otọ, a ma ya ghẹ dọgbe, vbe hia ya ghọ khian. Udu mwẹ wa, wa, wa. So, uwẹ a mina, ma fi ege mi, a ma ghẹ. Ege mi, sẹ ọghe ege mi nia. A ghẹ li Osa rhie ma mwẹ nẹ wẹ, igho sa kua. I miẹn ọẹn nẹ vbe umian, igho sa kua nẹ. Ni wa sa kua, enu khian vbe ya ru mwẹ. Ladian ghe gbe. Yakpa. Ọkpọ wa fi ikhuo eva khian. Like him, babe. Ah! Hey, hey. Ise khin mẹ rua ọke nian dee, ne ima na ru Moses ẹvbo na. Vbene uwẹ wa ye na, uwẹ ye na mu uki, kẹkẹ vbe ima ne egbe ọkhọe ne a mu khẹ ne ọ yan wa. Egbe mẹ wa vibrate. Wẹ tama wẹ, wẹ sẹ ne ọ yan wa ne ọ ti rhie ẹre. Vbe mẹ wa tota na, agigba mwẹ wa vibrate. I ya sẹtin mu nuẹn ne u a va ẹre ne ọ họn wẹ. Kẹkẹ ne u ya gualọ, e wa wa ye otọ, u va ẹre aro ne ọ họn wẹ, ọ yan. Sokpan ọkpa nọ, I no understand. Oh my God. Ẹ o lare, u vbe a ye that good for nothing idiot. Wa ya ru, that dirty local girl, wa ya ru. Ah, my God. Ah, almost the same. Ghẹ, ọna ne imẹ wa bẹghe na, Moses ọre. Ọ ghi tuan nọ rrọọ, maybe gele 10,000. Ọ ghẹ khin. Wẹ ọ ru ni igho ne uwẹ khin? No. 1 million naira. Oh my God. Ebu ẹre ọ funny gbe lala. Wẹ si gbe vua. Funny gbe. Wẹ mi nọ sunu. Iyo ni hama wẹ. Vbene egele 1 million. Lọ ya nene. Go enjoy. Imẹ ghi ghẹ vbene a ghi bọka, ọmọ na da biẹ. In fact, I'm light. Yeah, oh, yeah. Unu gile mẹ, unu gile baba wẹ kiki ba. Wait till you. I si kha vbe ne wa fi akpa, vbe ne tama o. Egili 20 million naira, ẹ wẹ, evba ni ho ye kpọki. Sawa, sawa. Omiẹn ne wa rra ru 20, unu wa viọ ya gha rhọkpa. Salogbe, Salogbe. Baby, ma miẹn vbene ọ rere ẹn ba. Ya wa mu unu enu a wẹ yẹghẹ. Sokpan ọkpa nọ, you no promise mwẹ wẹ wa do away with that dirty girl. You no break up with her. Oh, unu gba wẹ gba. Just break up with her. Problem. Ani hin nọ call wẹ? Yeah. Ani hin nọ call wẹ? Yeah, ọ ma gbin. Ẹ o, Lare o. A ma ka ta wẹ ma eva agbara ọda ta gha dẹ phone yọ. Wa guru ẹ. I don't know, mẹ mi lọ phone na. E dọ yọ ba. Okay, dey no go get. Do we ni wa fie fie zigbo ba. E ya fie fie, or rather, we could party no. Ọdọ rẹ gbe sunu. But wọn mu wẹ sẹ zigbo. Mo gele fie you way. Yeah? No. I don't want it again. But man, ya u ta lọ gbe. Ah. Bi no ya rie rie. Ẹ khan. Ugbo mure ugbe kalọ. Ẹ ha wẹ. Wa rhie fo kpa. Ẹ fo. Rhunmwuda emu yi ma mu efọn, ọni ma miẹn wẹ te emwi sunu dae. Ẹn? Lahọ, kporhiọn sotọ, lahọ. Ma vbe wẹ rẹn vbene ẹvbo otọ ye. Osisi, agbada, kevbe ikpakpa erhan, iran ya gu egbe khọn. Lezi orhiọn mwẹ ma sotọ, ọ wa mu mwẹ. Lahọ, ẹ ghi wa muẹn. Ẹn? Egbe ọre eke ne ọ ye ban, e network ma dia vbọ, vbe ọ mẹ rẹn eke ne ọ rhirhi a ye odẹ oke. Ẹn? Egbe ẹba te wa vbe rhie emwi vbe eke ne ọ ye. Lahọ, ẹ ya gbe egbe ua, lahọ, kọ. Ọnise, Ọnise. Ọmọ mwẹ ne fa wan na o. Ọmọ mwẹ ne fa wan na. Hey! We go. Ah. Ya sia e, ya sia nu iwe mi. Wẹ ma wọ balọ. Lọke. Wa wi. Wẹ ni winna? Wẹ ma o, wẹ ma o. Vẹ, wa ghi winna, ọ ghe wẹ. Wa ghi gho, ọ ghe wẹ. U ma na khuan, ẹ la ẹkpo. Ẹ ya manage ne u ya winna. Ẹmwẹ wẹ ta vbe unu na. Ẹmwẹ wẹ ta vbe unu na. I ghi vbe gbe ẹguọguọ mwẹ gbe, ọguọguọ mwẹ gbe. De Osanobua, ko ta yi mẹ gbe. Ẹ tọ ma bolo kherhe obolo. A ma na ru, Lucky, ẹ ko vuọn owa na ya gbinna. Ne a ya rhie yan igho owa. Imẹ i kakabọ wa mu egbe rhie otọ ne I ya winna. Iwinna I te winna kherhe kherhe. Egbe ọre eva iwinna. Ẹko. Vbe ọ piẹn na rhie obọ hin, emwa vbe khia wẹ a, ọ na vbe khia. Ai, ai. A zẹ wẹ khin. Ẹ, ba kherhe ni wa ivọ kan ni. Lucky. A rhie ba vbe owa nẹ, wẹ winna. Wẹ ye emwi gbalọ ne u ya manage. Akhian, ya ghẹ dia ẹtin rre, akhian asẹn, eku. Ya sia ẹre, I mu ye otọ ba ikpa, I wẹ emwi vbe owa, ikpa. Wẹ ma wọ. Ọ lọ ovbi ogo ya ovbi ogo sọnnọ na, wẹ a kha ma dẹ imoto. Ẹ? Uwẹ ọna ni na kha imọ gbuẹ. Epa, de ne u nọ miẹn mwẹ ba yi? Ne ọ kpẹ ẹmwẹ, wẹ a kha wẹ ma dẹ imoto. Mẹ rre wu. Isa ovbi iyeke Osa, ọdia Osa ba ne ọ mudia mẹ. Ọ gha ibiẹka fi ukpo gberra nẹ, ọ wa gbe ẹre ya, wa ruẹ ne ọ lẹ. La mu sẹ wẹ a khian vbe odọ. Ne I mu sẹ a khian. Ẹ wa ya gbele ma kua wa, u gha ibiẹka do egbe ne ọ lẹ. Ẹ wọ si yọ mwẹ egbe. A big man ne wan na wa fe kherhe, unu wa dekan na dekan ni. Ya guan nian, u vbe ya gu mwẹ. Ya Osa bọ ẹneka, ọ nọ mudia mẹ, wa egbe mwẹ nẹ, u lẹ. Dede. Ọmọ o, ovbi mwẹ, a miẹn miẹn ne ọ vbe ọmwa ẹse, ovbi mwẹ ne ovbi mwẹ. Dede, u wan ne u gie uhunmwu vbe owa? Ha? Vbene u vẹ na tua sẹ na, uwa ma ka sa yan uwa wo kan, ma tota ye uwu erhu, uwa i de ya ru ba vbo. Ọ gbọn dinmwi gbe ovbi mwẹ, ẹguẹn. Evba ke dee na, I ma miẹn ne ọ gu mwẹ dee mwẹ. Dede, ọ ma vbene uwẹ ye, ma kẹkẹ ne ọ ma ka sa yan uwu khian, irẹn wẹ vbene emwi ya kha ẹre nọ. Ha? Wa, u sẹ gha do dee na wu ban nian, u rre ọdiọn wẹ ru. Mama. Wa tota ye ru. Ya bẹ wẹ na, ibe ya balọ. Jẹ mẹ, okhian mwẹ kpolo. Gualọ ru ya ota yi. Ọ ka vbe ya mẹ dọ. Ọ ma nọ de mu. Dede kọ. Wẹ sẹ ọ gha ma. Egbe emwi nana ye mwẹ. Wa deba nia, ke ẹvbo ke ọdiọn wẹ, ke ọgẹ ẹvbo. Do sẹ egbe mẹ na nẹ, iwinna ekhian vbe. Mercy. Mercy. John, ọ wa mu uwẹ a de wa mwẹ ọkpa ne ovbi Osa na. Vbe ọ khin na vbe ọ sunu? Blessing, I ma rẹn vbe Osa mu ẹn. Ikpẹdẹ a gbalaka wa ye na. Blessing, I ma rẹn ẹn. Blessing, ọ ye mwẹ wẹ ya do bu aro rrie igue. Ọ sẹ ne uwẹ ne ọ wa ru iran na wẹ ọkpa ne Osa na. Ẹn? I gha khama wẹ ne u mu orhiọn wẹ sotọ, mu ya rre, mu ya ọmọmọ nọ. Ọmọmọ nọ, ẹmwẹ otọ, a guan ka na. Blessing, for good 3 days, ikpẹdẹ a gbalaka, ẹ ọ wa ye na. No call, no messages. Ah, Blessing, this is unlike him. Blessing, Osamuyi, Osamuyi ye vbe nian. Ukpokpo gbe gbe. Iya, ẹmwẹ otọ ẹre ne ọvbokhan ya ku, ne u mu orhiọn wẹ sotọ, ọ na sẹ imẹ ne mẹ wẹ okpia yan ru. Because iran gha rhie owẹ ne iran mu wẹ fua, iran ye wa gba ka. Ne u mu orhiọn wẹ sotọ, ne u la owa, ne u gu mwẹ ya le evba nọ nuẹn. Ọnise, ọrre, ọrre. Ọrre la owa. Osan. Why you 45 minutes ya le wa kpa 45 minutes ya le ga? Ugbe wẹ le a? Wẹ si a ẹnu get take time, okay? Ọ ma vbe lele evba ga. Ah! No, I mean, I bu ọgbọn, so you understand. Ọ fẹ kpọn fẹ wa, ba ma miẹn. Emẹ, wa gui. Evba a ka bẹ wan wa ka bo gu ẹ. Evba e ti le ga na vbe na. Mẹ ni mẹ. Mẹ ma ye ya tama uwa since ọrọ mwẹ gbe na wẹ ya tama uwa right now. Uzọla ne ọ wa gberra na, ọ re uzọla ne imẹ ghi enjoy sẹ, uzọla ne I ghi la gberra. Ọmọ mwẹ ni ghẹ Ifuẹko. Hey! Ọmọ ni Ifuẹko. Ọ gu iwinna gbe. Iye, ai! Ẹmwata, wẹ gha miẹn ekile ọghe, ọ ye kpọ. Iyo sa! Hey, hey, ọ ya do, ọ sẹ gbe mwẹ, ọ sẹ gbe mwẹ, ọ sẹ gbe mwẹ. Erha mwẹ ne ọ khua ne ọ wu nẹ, vbe mẹ bi mẹ ne ya bẹghe hiẹ wẹ. Ẹu! Hey, ọmọ ni, okpia na rhie okhuo nẹ vbe owa, ẹmwẹ vbe ọ love ẹsẹ, ọ na friend gbọ ni wo, ẹghẹ ne ọ kpo, a fua rhunmwuda. A wa khuẹ fua. Ọ i kẹ ne mẹ vbe ya rẹn wẹ, emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn ne Osanobua ye ẹse. Ghe, wẹ, mummy, wo wẹ wa ta na. Eh? Ije mẹ, ọ ghi khẹ nọ ma ẹre yo mẹ rẹ. Mẹ a rẹ vbene mẹ guan na, egbe mẹ ya vibrate. Osamu, Osamu, yọ si ma nọ. Ọ si ọmwa khama ọmwa kọn ọmwa wia. Gia khama uyinmwẹ ne ọ ma gba. Gia consider eke ne iran vbe tuan ke dee. Ne evba sẹ evba, my brother, emwi ne ọ si uwu do vbe rhie otọ ye kherhe kherhe. Itohan, Ifuẹko are good friends. U na rhie Itohan, u na dump ẹre, u na mu Ifuẹko, u na keep it for relationship. Ẹ ma, understand? Wa rhie ma, wa kpe obọ nẹ. Ọse mwẹ, bọ ude. No, sir. Wẹ na guan vbe na ghe Jehovah Witness hẹ? Eh? Eh? Ẹ o mudia, te ọmọ ma ne uwa vbe Itohan gba ye a? I wẹ ne u ya guan, I suspect wẹ o. I suspect uwa vbe Itohan. Ha! A te ma gbọn wa te mwẹ Itohan, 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 Itohan. One of us, nene Bible na tae, ọ wẹ do kiki, ọ wẹ ikpolo de sunu ne ọ gbe okpia. Wa ghe ne ọ gie ẹban, irẹ package, irẹ gba, gba, ọna ẹvbo na. Ọ ka bọ ma, izẹgẹ vbe ẹwẹ wa gua. Wẹ rọrọ. Wẹ rọrọ. Wẹ a miẹn, ma a fa wa. Ọ ma rha ma wa. Ọ ma wa ri kpo. Ọ ma sa. Lórí igho mẹ. Osagie. Righo mẹ, righo mẹ, righo mẹ. Osagie, la wowo righo mẹ. Uke ha wa gba na, gbalaka, ma si igho wa la righo wa mẹ. Kọ. Madam, ya sa. Osanobua wẹ nẹ, wa le erhunmwu. Wa le erhunmwu, wa vbe mu awẹ vbe rhie erhunmwu mwẹ yọ. Ni Osanobua rhie. Iran le erhunmwu. Erriọ u khama mwẹ wẹ te I khian le erhunmwu ne ọ ke a si igho wa mẹ a? A Osanobua, ọ rhie igho rre, e khian ya rhie ka bi khuẹki. Osanobua wẹ nẹ, e khian ya ghe school ne emọ a. La wowo Osanobua miẹn wẹ, rhie igho mẹ o. Rhie igho mẹ, da do gbọmọ zẹ khian vbe nọ ru ẹkpẹ ho. Ẹhẹn. Ọnọna vbe madam. Gia wa gbọmọ zẹ khian nian. Gia wa gbọmọ zẹ khian, a ma na gbọmọ zẹ khian ni nọ ru ẹkpẹ ori na miẹn. A gbọmọ zẹ khian ni nọ ru ẹkpẹ. Gia gbẹ. Rhie igho mẹ. Rhie igho mẹ tẹ na na. U ma na rhie igho mẹ, e dia wẹ, u ya wẹ shi. Iwinna ne ọ rhie ha iwinna, imẹ ọkpa iwinna. Ah, ni ya wu. Mọ ya re. Ẹdẹ ne ọ i họn ọghọ ma wu yu gha wẹ. Usẹ a gbo khian wan, madam, gia gbọmọ zẹ khian. Rhie igho mẹ! Igho do gualọ vbe ẹdẹ nẹ na. U ma na rhie igho mẹ mẹ. U ma na je ekhọbọ wa ya rhie igho mẹ mẹ. A ma si ẹ, ọ ka ya rhie mẹ, rhie igho yọ mọ obọ. Madam, lẹ ho mwẹ ne u fian. Mu mwẹ ne u mu gi khuẹki. Asẹkpa, I ya, di fi ẹkpẹ mwẹ ne u fiọ. Jesu wa. A tu gualọ enu a khian. U ti shi. Fiọ. U ti shi. Na di yi. U ti shi ẹkpẹ ne u fiọ gi khuẹki. Lare, gu mwẹ khama wẹ. U ma na rhie igho wa na mẹ. A fiẹ, ẹ ka ya rhie mẹ. Wa miẹn. A rhie eko ni wọn. Ide. A lẹ, lare. Ide wẹ. A lẹ, lare, do fi fi ẹkpẹ. U wegbe. Enọ yan wheelbarrow, ọ wọ ghẹ. Wẹ vbe wẹ wẹ. Wẹ a khian, wẹ ma na mwẹ wan, I wu ye owa na, e gọọmenti gbuẹ lele mwẹ.